حناشي مواسى، جا وغير كل شيء في الشبيبه، شفنا وجه واحد اخر. ما ندمتش اللي ما جبتوش في بداية الموسم؟ إيه، ماشي هكذاك، c'est بيجوطا qui اللي راح، alors qui c'est on a choisi كمال مواسى. D'ailleurs كمال مواسى c'est يعرف الدار. يعرف الدار و il a travaillé beaucoup avec la JSK et on n'a pas trouvé de difficulté. Même الخلاص، والله العظيم مازال ما خلصتوش. Chaque fois نقول له اروح نخلصك، قال لي après après après. والحمد لله، يعني كمال مواسى 4 victoires consécutives، c'est l'oxygène. واش بدل في ال groupe؟ Il a beaucoup travaillé. L'équipe maintenant, elle arrive à tenir plus de 90 minutes. Les joueurs كان عندهم un problème, président؟ Non, mais Bijota, ils ont un problème. Déjà ما يفهموش اللغة كي يهضر بيجوطا. Et puis, Kamel Mouassa, il est arrivé, حتى les Africains يفهم لهم. C'est vraiment un entraîneur compétent et on aurait dû le ramener avant. على ما جبتوش؟ زين. Lorsqu'on a l'entraîneur est parti, on n'a pas, tu sais, hein, c'est كنت حاب difficile. دير l'exemple تاع ماضوي في سطيف، خليت كارو في ال début، قلت بالك تنجح la même expérience تاع ماضوي في سطيف مع كارو. ما خممت هكذا président؟ Non, c'est sûr, puisque je lui ai fait un contrat وكلش الكاروف. Moi, j'ai tout fait باش pour faire de Karouf Madoui. La même chose. Mais vous savez que l'opposition, il était dedans, alors ce qui fait, on ne pouvait pas réussir. دوكا تكلمت شويه، نقصت شويه، شفنا عوده ال calme داخل بيت شبيبه. احنا رانا نخدموا le plus normalement du monde. Moi, je ne vois pas l'opposition. Moi, je leur ai dit, mais pour moi, d'ailleurs, j'ai déclaré il y a 2 semaines, je crois, قلت لهم l'opposition، اروح اروح نتفاهموا، هي ونتفاهموا، اروح تحبوا la JSK، اروح ونتفاهموا. Je suis président، ارواحوا اروحوا نخدموا ensemble، كل واحد يديبلاصا وكلش. ما يخدموا président. تفضل حاجه، تفضل. دوك انا j'appelle يعني l'opposition، ارواحوا مرحبا بكم. واش تزيد؟ Non.